Racita? Hoy estamos a 17 de septiembre, les habla su amigo Eric Falcón y vamos a ir a hacer una pesquita aquí a un ejido de nadadores que se llama Selemanía. Ahí también el pedacito es conocido como El Cariño de la Montaña, y no es la película. Ahí te estamos esperando aquí a mi Robertson, ya para irnos, y ya ahí viene. Y esperemos tener una pesca buena, como nos ha ido. Ya tenemos rato que no vamos a ese lugar, pero esperemos nos vaya bien, raza. Sí, vámonos. Estamos usando un número 12. Esta es la técnica que lombricita y luego ya abajo la plomada. Y así se va. Ya tenemos aquí media hora aventando anzuelo. Allá atrás acá está mi Robertson. Hemos sacado una tortuga y pues, todavía es temprano, todavía es temprano. Paramos aquí en el Águila, se llama aquí, ejido de nadadores Coahuila. Y pues andamos tirando un ratito aquí. Lo bueno que el clima nos está favoreciendo, está un poco nublado. La pesca no nos favorece, pero una tortuga. Ahorita a ver qué onda. ¿Salió? Vamos llegando aquí a Selemanía. Vamos a tirar un rato aquí en la represita esta que está aquí atrás. Vamos a ver qué pica. Son las 9:30, 10 de la mañana. Vamos a ver qué onda. Aquí mi Robertson preparando. Aquí nos ha tocado pues, agarrar. Ha salido lobina, pero no creo. Bagre, lobina, mojarra. Vamos al bagrecito porque da mucho chavalillo. Vamos a regresarlo. El río Raza, Selemanía, Coahuila. Raza, pues cambiamos de área porque ahí en Selemanía se miraba que se va a venir el agua y en el 4x4 como que nos íbamos a quedar ahí atascados. Nos venimos un poquito. Ya. Sí, vamos.
Aquí en los pedacitos que están así, un poquito, que se ve sucio, ¿verdad? Pero es donde se almacena ahí el bagrecito, donde pica. Eso está bueno, está bueno. Híjole. Pobre mi Robert. Señores, ¿qué me está pasando a mí? Mi Robert está agarrando todo. No, yo le dije el lugar. Levántalo, mi Robert, levántalo. Muy buen bagre. Tanatera. Esas son las famosas tanateras. El agua. ¡Jale! Bueno, raza, se acabó la mañana de pesca. Otra mañanita aquí el Robertson y yo presentes. Esperemos y... Sí. Esperemos si les haya agradado el video, ¿verdad? Unas pocas capturas, pero buenas. La tortuga. Es que son territorios que casi no frecuentamos y esperemos si la receta se suscriba y Al canal. denle un like si les gustó, ¿va, mi Rox? Si es un like. Ya está hablado. Nos vemos la próxima.